Email address boŋ no iri ga salaŋ hinkuna. Email address. Misaali, ni ma ni portable barmay, ni email zeena ni ga ba ma ka ni portable tajo ra. Wala mo ni portable restaurer, ni email zeena ni ga ba ma ka ni portable ra. Ay ga miila araŋ go ga faham. To, ni email wo din, ni ga ba ni email address wo din a ma ka ni portable ra. Mate no ni ga te? Nga no iri ga cabe araŋ se hinkuna. Da ni du ni portable tajo, email address zeena, manci waati kulu ni ga soobay ga email feeri, waati kulu ni ga soobay ga email feeri. Gaabu email follonku ga, ni ma ni vidéowey da ni footey, ni m'i gisi ni emailo ra. A sinda mémoire ra, mémoire sara wala emailo, wala portable sara ni vidéowey wala ni hay fo go a ra, waati kulu iri ga ci araŋ se. Ay na vidéo boobo te, mate kaŋ ni ga te ga ni vidéowey gisi ni emailo ra, wala ni footey, wala ni numéroey, wala ni dooney. Hay kulu kaŋ no ni ga hin ga gisi ni email adreso ra. I kulu ay na vidéo te a boŋ. Yaadin ga, mate no ni email adreso din kaŋ ra ni na jinay gisi din? A mana to ma feeri taji. Da ni feeri taji wo, ni jinay kaŋ ni gisi a ra ni si du ey. Yaadin ga, ni email address zeena din, ni ma maayo hantum. Da ni guna mo, ni ga di maayo kuuku fo go no, i baana fo, nga ga ci ni email adreso maayo. Ay ga deede araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga faham da araŋ email adressey. Ay ga daŋ araŋ se, mate no i ga ne, ay ga dake araŋ se écran wo boŋ. Irkoy ba araŋ ma du ga faham da araŋ wane email adressey maayey. Yaadin ga, iri ga koy furo iri wane vidéo ra. Araŋ ma vidéo like, araŋ ma partager ɲa-ka-fo-siney se, inshallah. Zama boro boobo go no, i si faham da ngey email adressey maayey bumbo no i si faham da. Sanku mot de passe. Yaadin ga important no mot de passe da maayo kulu. Ay na vidéo te boro kaŋ si nga wane mot de passe bay, mate kaŋ ni ga te ga du ni wane mot de passe. A go ay wane YouTube channel ra. Yaadin ga iri ma koy furo iri wane vidéo zo ra kaŋ sinda kuukandiyaŋ fo kulu, inshallah. A sintina, da ni ka furo ni portable application ra, ni ga di application fo go nangu kaŋ ay na kambe zo te araŋ se wo. M alhaali no, amma couleur couleur no i na te nd'a. I daŋ a ga Gmail. Gmail. To, ni Gmail wo fuwo no. Za ni ka, da ni furo ni portable ra, fu izo wo ra no ni ga ka ga furo. Ni Gmail wo fuwo nooya. Yaadin ga, iri ma furo fu izo ra. Da ni furo a ra, kaŋ compte fo go iri wane ra, araŋ di compte fo go a ra nango, monduma wane no a ga fiti se. Amma da compte fo si a ra, en même temps, iri ga to nangu kaŋ a ga kande ni se. Yaadin ga, ni ma ka kar nango beene din, da ni kar nango beene din, déjà compte fo go a ra. Da ni compte mo no go a ra, ni ga ba ma bay ni compte, ni ma ni compte maayo bay, danga mate kaŋ iri ci araŋ se. Ni ma kar a boŋ ya wo, za ni kar a boŋ, ni ga di nango maayo hinka no go ne. Beene wana din da ganda wana din. To, ganda wana ga ci ni Gmailo maayo, ni emailo maayo no, ni email adreso nooya. Ganda wana wo, i kuuko kulu, complet kulu, nga ci ni email adreso. Da ni ga hantum no da mate kaŋ ni ga te. Yaadin ga iri ma koy. Da ni kar beene din, ni ga di a ga ni no monduma ya wo. Déjà ay wo email boobo go ay se a ra. Email boobo go ay se ay wane emailo ra. Email ize boobo yaŋ go a ra. Yaadin ga, da ni candi kayna fo, nin kaŋ wana ra sinda email, ni ga di nango. Ne no ni ga di boŋ ize alhaali fo go ne haray kaŋ ga plus izo din go. Da hantumo din, ba ni ma hantumo bay ma guna ga di boŋ izo kaŋ ga plus izo go. Da ni kar a ga, en même temps, za ni ka boŋ izo din kaŋ ga plus izo go din hantumo, wala ay ma ne hantumo ne wo, ni ma kar a boŋ. Da ni kar a boŋ, en même temps a ga fiti ni se nangu kaŋ ni ga koy ga suuban. I ga ni hã, danga ni go cabe kaŋ ni ga ba ma fahamandi se kaŋ compte no ni ga ba ma dake. Imma compte taji no ni ga ba ma dake, wala mo ni ga ba ma compte hinkanta dake no koyne. Za ni furo a ra, ni ga di i ga kande ni se, i ga ni hã hala Google compte no wala ifo compte no. Yaadin ga ni ga suuban Google compte. Ni ga suuban Google compte. Yaadin ga sohõ iri ma koy, iri ma kar a boŋ, iri ma di. Misaali, ni kar a boŋ ya wo, ni di nga ne compte no i kande ni se, ya iri ma kar ne wo Google compte no iri wo ga ba. Iri kar Google compte boŋ, en même temps, ni ga di a ga konda iri. Yaadin ga sohõ iri ga kar ne wo Google din boŋ, da iri kar a boŋ, en même temps iri ma ka kar nangu kaŋ i daŋ iri se continuer din, iri ma kar no-din. Za iri kar no-din a ga konda iri, iri ma iri wane emailo daŋ. Emailo daŋ. Araŋ ma guna ga di mate kaŋ i ga emailo daŋ nd'a. En même temps araŋ ga di a ga kande araŋ se monduma wane. To, ne wo no ni ga ni emailo daŋ. Ni wane emailo, hantumo din kaŋ ay cabe araŋ se din, ne no ni ga a daŋ. Yaadin ga misaali, da ni na hantumo daŋ, misaali, wo iri ma hantumo, araŋ di iri na hantumo daŋ, i kuuko kulu iri na daŋ, hay kulu mana cindi. Ba ne haray, COM din, i kulu iri n'i daŋ. Yaadin ga i kuuko complet kulu no ni ga daŋ, yaadin ga iri mo iri n'a kulu daŋ. Da ni n'a kulu daŋ, ni ma ka kar nango haray, nangu kaŋ i daŋ ni se next din. Da ni kar no-din, en même temps a ga bisa nda nin, a ga te recherche ya-cine cine a ga kande nin nango. To, da a kande nin nango, ni mot de passe no ni ga daŋ, ni emailo mot de passe, nga no ni ga daŋ nango. Da ni na ni emailo mot de passe daŋ, en même temps ni ga di ni compte ga ka ni se. Yaadin ga sohõ iri mo, iri ma emailo daŋ, mot de passe wala. Iri ma iri wane mot de passe daŋ, araŋ di iri go ga iri mot de passe daŋ. Misaali, iri mot de passe no iri go ga daŋ ya. Za iri na iri mot de passe daŋ, da ni ga ba da ni na mot de passe daŋ, ni di neewo ganda akwati ize fo go no no-din, da ni ga ba ni ga lamba a ga, ga guna ga di hala mot de passo kaŋ ni daŋ yaadin, neewo akwaatiizo wo nooya. Hala mot de passo kaŋ ni daŋ yaadin a ka correct wala a mana ka correct. Zama araŋ di i si ga cabe iri se, tombi-tombi ize fo day no i go ga cabe iri se. Da ni di a ka correct, ni ma kar ne haray, nangu kaŋ i daŋ ni se next wo. Za ni kar ne haray, en même temps ni ga di ni wane konto ga ka ni se ni wane portable ra. Boro jarey ga kande i se monduma wane i ma kar hala ganda. Boro jarey mo za i kar noodin i ga di konto ga ka ya-cine cine, araŋ di iri konto neeya, a ka iri se ya. Da araŋ guna beene din araŋ ga di jinjina konto kaŋ go no manti nga no go a boŋ sohõ. Yaadin ga mate kaŋ ni ga te ga ni emailo dake ni wane portable boŋ nooya.